Pelih ci masandal ya. Pelih masandal. Pelih. Kéngkén. Kéné masandal. Eh, tinggal iya sing masandal, sing masandal ci anéh dan ruang ye. Sing anéh apa? Apa pasang nih? Dia ditu jang sandal. Itu jang dinas, eh. Itu jang sandal, eh. Jang itu jang. Ih, lemah-lemah, ci. Wah, kata saya. Sing mungkin. Apa sing mungkin? Ada yang lacur aja tadi ini nyuang sandal kata ci. Bukan lacur, eh. Iya. Sap. Sandal timbal ke saluk aja, Sap. Nah, hilang sandal Cina. Nah, nah, sandal dulu. Sandal jang itu. Pak, jang itu jang. Ya nak, ngujang nih kalau sandal bos siapin karpet. Eh, bos karpet nih lo mati nih. Hah? Ada cik langsar nih, karpet loh. Ini dawa karpet, bos sandal nih. Jang bos. Jang. Oh, eh. Iya, awan. Gaya ke cinya. Punya aja sandal gitu ya. Enggak, sandal cak, sandal Cina tuh, jang. Kunci beleh cuma sandal lo. Tapi beleh orang cuma kalian mau benar. Jang, jang. Yang Cina, sandal Cina. Itu. Jang, itu jang, Cina. Oh, jalan gimana? Untung udah nih, bos, semua. Ya, Bos. Macam-macam tuh pecalang nih, berago deh, jang. Wah, pecalang kan sepatu, combong, Ci. Iya, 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 langsung ngigel lo. Mana kanan ada pecalang. Iya, ada orang pecalang, Ci. Bos, ada naik. Itu, Pak. Bos. Motor, Bos. Eh, bos, bos, naik. Silih sepatu aja beli yang mau nimpuk bungut sukun. Jang bungut cang, dompet gitu, kalau mati. Kira deh. Bang. Oh. Bawa, eh, pelajaran bawa etika. Pelajaran bawa etika. Iya. Yang dua ini maksudnya. Tanya. Etika. Itu mana? Ada. Mana? Etika. Eh, etika, sopan santun, bocok. Wes, semua macam yang ada sih, saya lobster doang tengkolan. Wah, macam dua. Si sopan ngamah. Apa nih? Sopan santun. Oh, santunnya semua yang di rumahku. Jang, jang, pokoknya jang. Jang, ya. Tuh, jang, tuh, jang, lu. Nah, nah, nah. Adi jang, jang. Ini khusus pecalang, jang, jang, mau ini nyago sana aja. Wes sombong sana aja menjago pecalang. Jang, ci sana, ci, jang, play, ada. Apa ada sana, jurusan? Eh, enggak, mesti bersedia karpet, ijo cing ada karpet, mau nih dua nih. Orang, orang, orang. Orang kadang we. Sing we. Lu udah karpet, barak kadang we. Sing we, sing we, sing. Kamu beli sate lu. Itu udah sate. Tuh, kena sana sate. Eh, nak nerang ke bocor. Yang, yang itu. Adi itu jadi sandal jelek gitu kan. Nah, sandal malé. Adi mal. Ya, anu dari Karapil. Karapil. Karpil. Eh, udah Karpil, anu mal. Karapil. Eh, jangan, jangan, nanti itu jangan. Lombok ini. Nah, nah, nah. Adi ditu, Jang. Langsung juangki. Iya, terang, no. Kok mesti limput, kan, yang punya, Bang? Ini ada orang, no, biar salok sana lah. Masuk salok, Jang. Itu atas salok, cik, ini. Hilang, cik. Ini, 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 ini. Ulang, ini, ulang, ini, ulang, ini, ulang. Pernah aja hilang, sana. Sing ada unduk, ulang, bener, ini, sing hilang. Nah, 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 nah. Iya. Meh jeneng sandal. Sandal jelek beto. Ini badan tungtung ki saluk ta. Ah, jadi kita dah tawang ki sandal malam. Jang, jang. Nah, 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 nah. Lah, embah. Bujang, jang, bujang, jang. Itu jang, Ji. Kita tes saya. Itu jang, itu. Mana, mana, mana? Di sini, sini, ini, sini. Udah, udah, udah. Ngaji, Ren, ngaji. Ngaji ya, ini, ini, ini. Bro, terus, bro. Ini mau sepatu, banyak dua dah. Asik, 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 kan ini. Calon desa Pekalan Pajro. Oh. Naik kali nih. Mana, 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 ini, ini. Oh, tadi itu udah Bang mulai. Kan, kan, capek, weh. Kan, nih. Eh, mulai ada bungut apa balik, ha? Eh, sopan apa gamal udah ngebot. Ngawan anggo aja. Sopan deh. Tekan lu gamal udah gitu. Ngebot. Mau kayak ini. Terus. Bentar, weh, weh. Lihat tuh, Bang. Kamu sekarang gong. Apa semua? Sekan gong kayu bungkalan. Kayak ini, Pak, paling mau di perubahan. Ci mau kejang di DR orang ini. Wih, ci dong, nyumbang, nyumbang nih. Timbang nang ini udah ngukir. Serius? Jenggot aku ngukir. Eh, gamal. Gamal ya, gamal ya. Eh, ngujan itu tuh. Ngoyong gitu kan? Eh, penegak. Eh, sokir tuh. Iya, penegak itu. Eh, bojog. Gamel bakal mulai. Kan, Bu. Ibu lah rayu tiga lah mulai.